Изи юча-влак дене паша мыштыше-влак профессионал пайремыштым палемдат. Колышымше сентябрьыште воспитатель-влакын кечышт. Республикысы йоча-садлаште куд тӱжем утла еҥ тырша, тушечын кок тӱжемат вичшӱдӧ наре педагог-влак. Республикын правительствыже у паша верымыштымылан, йоча-садлашке черетым шагалемдымылан кугу тӱткышым ойыра. Пытартыш налийыште латвич йоча-садым чоҥыма, тушечын индешыже Йошкар-Олаште. Кодшо ийын Рӱдоланан индешымше В микрорайоныштыже почылтшо изи патыр йоча садышке ача-ава-влак шке икшывыштым кумылын коштыктат. Мый витлыкумшо йоча садыште почмо годсек пашам ыштем. Шке пашаштем тӱрлӧ йӧным кучылтам. Эн тӱҥжӧ тиде модыш дене модына, тӱрлӧ модыш дене. Руш модыш дене, марий модышымат кучылтына пашаште. Ышташ тыршена йочалан келшыже манын. Мый воспитатель улам гын, нун дене изиат лияш тӧчем. Модына, мурена, икманаш жапнам моткоч веселан да оҥайын эртараш тыршена. Йоча сад декабрь тылзыште гына почылтын, туге гына пелем у, мотор, йоҥгыдо, волгыдо, йӧн чыла уло. Мутлан мемнан кажне группышто интерактивный доскана уло. Тудым ме кажне занятийыште кучылташак тыршена, тӱрлӧ презентацийым, модыш-влакым ончыктена. Иктаж-могай у темым каена гынат, мыланна тудо моткоч кугу полышым пуа. Тӱрлӧ дидактический материал улыт. Шуралтына мемнан спортивный йоча сад гын, тыште мерижский метод дене кылым кучена, вӱд дене, шинчал дене, тӱрлӧ массажный корно дене кошташ тыршена. Икманаш, йоча-влаклан мемнан садикышке кошташ келша. Улы кумылын толыт, йоча-влак шукын коштыт, шуко сай, поро шумакым ача-авашт каласат. Воспитатель да йоча садлаште тыршыше-влакым профессионал пайрем дене Александр Евстифеев саламла. Мариялыште кумыт гыч шым ияш марте кажне гаяк икшывылан йоча садыште вер уло. У тунемме тенеж-влакым демографий нацпроект дене келшышын чоҥат.